Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Już dzień się chyli na zachodzie, wieczorny mrok spowija ziemię. Pozostań z nami, wieczne światło, na Twą obecność otwórz serca. Niech wiara, pokój i nadzieja napełnią duszę Twoich uczniów, by mogli głosić wobec świata, że powróciłeś w blasku chwały. Niebawem skończy się wędrówka i dzięki Twemu zmartwychwstaniu wejdziemy w progi domu Ojca, byś tam wieczerzał razem z nami. O nieśmiertelny Królu Chryste, niech Tobie, Ojcu i Duchowi, radosne zabrzmi Alleluja w przestworzach nieba i na ziemi. Amen. Bóg ustanowił Chrystusa sędzią żywych i umarłych. Alleluja. Boże, przekaż Twój sąd Królowi, a Twoją sprawiedliwość Synowi Królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Niech góry przyniosą pokój ludowi, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką ubogich z ludu, będzie ratował dzieci biedaków i zmiażdży ciemiężycieli. Będzie żył długo jak słońce, jak księżyc z pokolenia na pokolenie. Będzie jak deszcz spadający na trawę, jak rzęsista ulewa, co nawadnia ziemię. Za dni jego sprawiedliwość zakwitnie i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wrogowie będą bić przed nim pokłony, a przeciwnicy pył będą lizali. Królowie Tarsisz i wysp przyniosą dary. Królowie Szeby i Saby złożą daninę i oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg ustanowił Chrystusa sędzią żywych i umarłych. Alleluja. W Nim będą błogosławione wszystkie ludy ziemi. Alleluja. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim. Nęcarza ocali od śmierci. Wybawi ich od krzywdy i przemocy, gdyż krew ich cenna jest w jego oczach. Będzie żył i przyniosą mu złoto z Saby. Zawsze będą się modlić za niego. Nieustannie błogosławić mu będą. Obfitość zboża będzie na ziemi. Szczyty pagórków zaszumią kłosami jak Liban i rozmnożą się mieszkańcy miast jak polna trawa. Niech jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce. Niech trwa jego imię. Niech jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą mu szczęścia. Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg Izraela, który sam czyni cuda. Na wieki niech będzie błogosławione jego imię, a jego chwała niech wypełni ziemię. Niech się tak stanie, niech się stanie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen. W nim będą błogosławione wszystkie ludy ziemi. Alleluja. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Alleluja. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się kończą, albo dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy: wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Alleluja. Chrystus raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić, zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. On jest po prawicy Bożej, gdyż poszedł do nieba, gdzie poddani mu zostali aniołowie i władze i moce. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Kto wierzy w Syna Bożego, ten ma życie wieczne. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto wierzy w Syna Bożego, ten ma życie wieczne. Alleluja.
W Chrystusie Bóg Ojciec dał nam rękojmie wszelkiej nadziei i powstania z martwych. Wołajmy z radością na Jego cześć i błagajmy. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Panie Jezu, Ty przez własną krew i zmartwychwstanie wszedłeś do niebieskiego przybytku. Prowadź nas z Tobą do chwały Ojca. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty przez zmartwychwstanie utwierdziłeś wiarę uczniów i na świat ich posłałeś. Spraw, aby biskupi i kapłani byli wiernymi głosicielami Twojej Ewangelii. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty przez zmartwychwstanie stałeś się naszym pokojem i pojednaniem. Spraw, aby ochrzczeni złączyli się w doskonałej wspólnocie wiary i miłości. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty mocą swojego zmartwychwstania uzdrowiłeś chorego przy bramie świątyni. Wejrzyj na chorych i okaż w nich swoją chwałę. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty pierwszy spośród ludzi odniosłeś zwycięstwo nad śmiercią. Daj udział w chwale zmartwychwstania tym, którzy w Tobie pokładali nadzieję. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Miłosierny Boże, spraw, aby łaska, którą czerpiemy z wielkanocnych misteriów, przynosiła owoce w ciągu całego naszego życia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.